supaya kita lanjutkan baca kitab fikihnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna lil haqqi wa ila tariqim mustaqim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sallallahu alaika ya manba'al ulum. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Fasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharain. Amin. Kalau kitab fikih yang warna putih itu halaman 61. Kalau yang warna kuning halaman 42. Yang bakitab lah. Yang kuning 42, yang putih 61. Mabhasun ma yubihut tayammuma. Nah, kalau di kitab yang kuning itu judulnya kayak ini aja, Mabhasut Tayammumi aja. Pembahasan tentang tayammum. Nah, ini pembahasan selanjutnya adalah ma yubihut tayammuma, sesuatu yang membolehkan tayammum. Nah, ini berarti masuk pembahasan tentang bertayammum. Karena kita wudhu sudah, mandi wajib sudah. Yang lah tuntung dah. Bagaimana cara wudhunya, cara mandi wajib apa, kemudian yang bilanya belum berwudhu atau belum mandi wajib, napa yang diharamakan, sudah, ya kan? Nah, selanjutnya tayammum. Nah, tayammum ini adalah bagian yang keempat atau yang keempat daripada gawian bersuci. Nya gawian bersuci itu empat, empat buting. Yang pertama izalatun najasah, mensucikan, menghilangkan najis. Ya kan, misalnya baju kita kena najis, kita basuh kan disucikan, ngarannya izalatun najasah itu termasuk gawian bersuci. Lah, kena najis dibersihkan, disucikan, itu satu. Yang kedua, berwudu. Berwudu itu bagian daripada bersuci, menghilangkan hadas kecil. Yalah. Yang ketiga, mandi wajib. Mandi wajib ini bersuci, menghilangkan hadas besar. Ya kah? Ya kalau mandi wajib menghilangkan hadas besar. Nah, yang keempat, tayammum. Tayammum ini bagian dari bersuci, tapi dia sifatnya hanya pengganti. Pengganti dari wudu kah atau mandi wajib. Dalam artian ngarannya pengganti, dia tidak bisa menggantikan kalau wudunya masih kawa dikerjakan. Mandi wajibnya kawa dikerjakan, gitu. Karena nya mengganti, pengganti. Yalah, ada apa situ sini langsung handak bertayamum. Ah, ini subuh ini pina dingin ja, tayamum ja gin sudah jar. Ya kan? Nya kan ada bagi, anu ja gawian bersuci bertayamum jua jar. Nah, kada kawa munnya kadada uzur napa-napa. Apalagi sedikit wara dinginnya, ya kah? Nah, ini salang sampai yang kejang-kejang sini kedinginan. Nah, itu anu bertayamum am. Nah, kalau kena banyu jar kejang-kejang misalnya. Nah, itu. Nah, lalu makanya di sini disebutkan sesuatu yang membolehkan tayamum di sini. Berarti kan amunnya sesuatu ini belum ada, kada boleh tayamum. Ya kalo? Lain mun wudu adalah sesuatu yang membolehkan wudu adalah, itu kalimatnya. Tidak, memang dasar wudu disuruh. Amun tayamum ada kena perkara-perkara yang membolehkan untuk kita bertayamum. Ya kah? Nah, bahkan kena bisa aja kategorinya jadi wajib bertayamum. Nah, kada boleh lagi, dasar wajib. Nah, ada. Nah, yang jelas kada haram jadinya. Kalaunya sesuatu ini ada, sesuatu yang membolehkan ini terjadi di diri kita, maka inya tuh boleh untuk bertayamum. Ya kah? Apa saja yang membolehkan tayamum? Wa yubihu tayammuma, dan membolehkan akan bertayamum itu Jar sidin satu, wujudul uzri, adanya keozoran. Ozor, ozor apa nih? Nah, ada ozornya, ozor sehingga kada kawa baudu atau kada kawa mandi wajib. Ya kan, baudu itu kan alatnya pakai banyu. Yalah. Nah, jadi adanya keozoran. Kada kawa baudu, nah sehingga wudunya kena digantikan oleh tayamum. Nah, apa ozor tersebut? Min marodin, misalnya sidin daripada sakit, garing orangnya. Misalnya garingnya yang kada boleh kena banyu. Lah, kada kawa kena banyu. Nah, ada orang garing tuh penyakitnya yang kada boleh kena banyu. Nah, berarti kena tayamum gantiannya, ya kan? Nah, bahkan kena amunnya tuh nah ada penyakit, amun kena banyu pacangan bertambah parah sakitnya atau apalagi membawa kematian. Nih, itu wajib bertayamum. Misalnya lah, nah, garingnya. Ini garing yang memangnya kada kawa kena banyu. Wa nahwihi, dan seumpamanya garing. Pokoknya ada sesuatu keozoran yang maulah inya tuh kada kawa baudu. Yang kada boleh inya kana banyu. Nah, napa yang seumpamanya ini seperti sidin? Ka ayyakhafa min isti'malil ma'i ala manfaati udwin. Seperti bahwa khawatir ia daripada menggunakan air atas rusaknya manfaat anggotanya. Nah, misalnya inya nih di anggotanya ini ada suatu penyakit, misalnya di tangan. Ini namun kana banyu, inya jar bisa napa? Kipa. Kipa itu apa bahasa kita tuh? Apa kipa? Kayak stroke, stroke. Itulah. Stroke kalau bahari guru kami itu di Martapura tuh kipa, kipa terus. Kipa aja sidin. Nah, apa stroke bahasa kita? Nya ada itu kalau kena banyu, kada kawa lagi kena digarakakan. Nah, berarti itu mun pacangan nang kaya itu rusak manfaat tuh tangannya, kada kawa lagi pacangan digarakakan. Atau misalnya inilah, inya habis operasi kah mata di sini nah. Jadi jar dokter jangan kena banyu dulu. Kalau yang di balik daerah mata nih nah, atau yang ditutup ini, mun kena banyu bisa buta kena. Bila buta rusak manfaat anggota mata. Kada kawa pacang, kada kawa melihat. Yalah. Nah, berarti kena di bagian di sini kena digantikan dengan tayamum. Lah, digantikan dengan tayamum. Nya kaya ini kena pulang lah. Tayamum ini inya menggantikan wudhu, menggantikan mandi wajib, dan jua menggantikan bagian anggota yang saat itu tidak bisa kena air. Jadi kenalah, di mana anggota yang kada kawa kena air, maka di situ aja yang jangan kena banyu. Yang lainnya tuh sebenarnya kena banyu tetap ja baudu. Ini operasi mata di sini misalnya nah lah, di sini di kanan aja, di kiri ini masih kawa kena banyu kalau. Berarti di kiri ini tetap jadi basuh, cuma begamat. Begamat. Nah, dimapa kah begamatnya supaya jangan kena sini. Jadi baudu jua. Nah, kena yang bagian mata yang sini nah yang beperban di sini tertutup, ini kena digantikan oleh tayamum. Kena tangan tetap aja dibasuh. Nah, ada kena caranya lah. Ada kena. Jadi kalau nya wudhu wajib mesti bertartib. Nah, kena ada di sini kena. Ada tuh masalah jabiroh ya. Nah, penting tuh tahu. Ya kadang-kadang lah diperbanin nah di mata di sini aja nah. Sekalinya langsung bertayamum ya sebijian. Itu kada sah kena sembahyangnya. Itu tayamumnya hanya menggantikan bagian yang di sini nah, yang beperban. Yang lainnya sehat kalau tangan sehat, batis sehat, kenapa jadi kada diwuduakan? Nah, jadi baudu jua. Kena baudu di bagian apa muha ini sedikit dibasuh berniat di situ. Nah, yang mana yang kada kawa kena tuh itu digantikan oleh tayamum. Nah, itu tuh jadi tayamum tuh namanya sedikit halukannya jangan langsung sebijian ditayamum. Maksudnya jangan, tayamum itu kada menggantikan sebijian itu dari tayamum, dari wudhu tuh, dari anggota wudhu. Ada yang mana yang ada perban itu. Nah, ini kisah yang sebijian tuh dasar sebijian awak ini nah kada kawa kena banyu. Nah, hanyar tuh sebijian itulah digantikan oleh tayamum. Nah, misalnya nih bagian anggota wudunya nih nah, semuanya nih nah, kada kawa kana banyu. Nya garing tadi. Garing. Nah, maka yang kana sebijiannya berarti sudah sekali tayamum aja, kada bewuduan memang kada kawa bewudu. Tapi mun urang ada luka sedikit, beperban, di sini kada boleh kena banyu jar. Berarti yang posisi itu aja kena yang digantikan tayamum, sisanya tetap wudu. Nah, ngalih pang sedikit lah. Nah, itu pang hukumnya. Ya lah. Nah, ini ada jua, batayamum ai sudah jar, kada kawa wudu jar. Yang kada kawa wudu tuh di mata sini aja. Tangan kawa dibasuh. Ya kalo, nah, muha gin di bagian sedikitnya, sampingnya kawa. Ya. Makanya mun kita kada belajar, tahulah kaya ini. Tahulah. Ya, sidin mun kita kada belajar, tahu. Ala sidin, laisal mar'u yuladu aliman, sidin. Tidak ada seseorang tuh lahir langsung tahu. Ya kadang-kadang kita nih bisa maatur sorang, pian. Mun bisa mendangar maatur sorang di agama nih, nah, bahasanya. Bahkan mun kada ada dasar ilmunya, berarti kehendak sorang ai kalo. Ya Allah Ta'ala tuh paham aja jar, sorang nih habis operasi kaya ini nah jar, jadi kada kawa ai wudu jar. Urang tuh dimapa dahulu munnya kaya ini nah. Ya seberataan tuh hampir semua sudah ada pembahasannya di kitab, ulama sudah ada menjelaskan. Kita aja lagi yang mau kah belajar ilmunya atau kada kah, atau hakun kah betakun atau kada kah. La tastahi an tas'al. Jangan malu untuk bertanya. Ya kalo, bujur kah sorang nah, betipal di sini langsung tayamum aja sebijian. Jadi kada lagi bewuduan. Nah, betakun dulu mun kada tahu. Jangan, ya Allah Ta'ala paham aja jar. Kaya itu terus jawabannya. Ya lah, itu baru model seorang maatur agama, ya lah. Nah, syariatnya. Pian di fikih itu lengkap banar sudah pembahasannya, pian. Nah, asal hakun mengaji aja. Nah, di fikih itu sampai dikisahkan, nah, mun urang tuh bakapala dua, dimapa wudu? Nah, kepalanya dua buting, di mana ya dibasuh jar? Ya, pian. Ya, dan sudah hukumnya. Ada lagi ulama, anu lagi, kepala, bukan kepala dua, muhanya dua buting. Muka ada, belakang ada. Ada jua hukumnya sudah. Ulama jua mengarang anu yang mau anu kan sudah ada. Dimapa jar? Nah, kada tahu jua. Jadi di fikih itu seandainya mustahil pun tuh nah kejadiannya ada sudah hukumnya. Ada. Apalagi mun hanya sedikit betipal ini nah makin ya sudah ada hukumnya, ulama sudah mengatur. Nah, jadi misalnya inya khawatir menggunakan air itu atas rusaknya anggota atau manfaat anggotanya, maka tuh digantikan tayamum, ya kah? Apalagi misalnya, ya Allah. Nah. Kemudian, au yakhafa hudusa maradin makhufin. Nah, atau khawatir ia munculnya sakit yang dikhawatirkan. Nah, jar dokter, amun ikam kana banyu, ini bisa bertambah parah atau apa? Bukannya. Ini apa? Ya, bisa dikhawatirkan sakitnya atau garingnya ini dikhawatirkan lagi. Jar dokter ini lebih dikhawatirkan. Mun kana banyu nih, muka jangan kena banyu lah, jar dokter. Ya lah, kena bertambah ngini. Bertambah, artinya kan dikhawatirkan sakit itu. Nah, terjadinya sakit yang dikhawatirkan. Urang pina sehat-sehat ja pang jar. Sehat ja. Cuman mungkin adanya ada orang infeksi kulit ngarannya. Kalau infeksi kulit ini kan macam-macam aja lah. Heeh. Misalnya kada boleh kena banyu jar dokter. Mun ada ikam dikhawatirkan kulit ikam tuh lebam-lebam. Lebam-lebam atau apa? Mahabang kulitnya misalnya atau memutih kulitnya. Timbul kena kayak kena kusta jadinya. Nah, itu tuh dikhawatirkan sakitnya nang kaya itu, maka gantiannya tayamum. Itu jangan dipaksakan. Jadi cuma ini aku garing jar. Jadi kenapa ada sembahyang jar? Kenapa kada sembahyangnya? Sembahyang ini kada ada alasannya. Segaring-garingnya tetap sembahyang. Nah, jadi wudunya aja lagi. Yang kada kawa wudu diganti tayamum. Yang ngalih itu kan kayak bagian kita aja di rumah sakit, ya kalau garing, tarabah, sudah misalnya nih ada orang wudu ngalih, ya kan, tayamum ngalih. Nah, ya sudah umpat kawalnya, ya misalnya dasar kada kawa jua dah. Yang anak kada paham mewuduakan, yang anak kada paham jua mentayamumi, dimapa tayamum jar. Mencari napa nih, gelapung banyak ai di rumah jar. Lalu pakai gelapung lah tayamum. Putih muhanya, ya kah? Soalnya sini sembahyang kada kawa lagi bergerak. Kepala, anu aja lagi, mata aja lagi misalnya ini, digelapungi anak muha. Ini mata aja lagi kena berjalak gitu. Ini kan gitu kalau Selama masih hidup, mata aja lagi ya kalo digarakakan ya, kada kawa lagi bergerak dah. Makanya pacam dah. Ya cucu melihat bukah. Dikira anu, napa jar, anu jam kai jar, ya kalo, bepacam, becalak, pacam, dan itu kan isyarat sujud, isyarat ruku, ya kalo. Pacam sidin, banyak becalak, pacam pulang sidin, bepacam, becalak pulang sidin, muha putih, bukah cucu. Nah, jadi kaya apa pang jar? Nah, jadi sakawanya sudah sembahyang, sembahyang ha. Ya kalo, daripada kada sembahyang kan, jangan kada sembahyang. Burusia juga jago kami, burusia mati jar. Mau mati ya kalo kada sembahyang artinya. Tapi kena bilanya sembuh diqadha sembahyangnya, ya kalo, bilanya sembuh diqadha. Apa pang kadada lagi yang kanu mau doakan kadada bisanya ya lah. Misalnya tah, nah, timbang kan kada sembahyang, ketimbang kada sembahyang nih. Ngalih mana sudah kada kawa lagi ja wudu tayamum misalnya. Nah, sudah ya seadanya, ma amkana. Ma amkana aja. Dalam mazhab Imam Maliki seperti itu. Ya wudu tuh siapa kawa wudu kayak itu ya sudah sembahyang ma amkan, sekawanya bahasa kita. Nah, tapi mazhab yang lain itu, kalau mazhab Imam Syafi'inya memang ketat aturannya, ya kalo ketat. Nah, itu kemudian lagi au husula syainin fahisyin fi udwin zahirin kal wajhi wal yadain. Nah, atau inya khawatir hasilnya kunat yang jahat, yang nyata pada anggotanya yang zahir seperti muka dan dua tangannya. Oh, misalnya di muha ada luka, luka bakar misalnya. Ini munnya kana banyu, tahan ja pang, cuman bisa bakunat. Kunatnya maka hirang misalnya di muha kan nampak. Nah, muha kan nampak. Ya kan yang nampak-nampak kan muha, tangan, ya kan? Nah, maka boleh ja kena yang bagian yang lukanya itu kita gantikan dengan tayamum biar jangan kena banyu. Karena khawatir kalau meninggalkan bekas kunat yang jahat, yang ngeri. Ada orang gak kena banyu tuh timbul kunat itu udah betimbul kayak itu tuh nah. Betimbul, lalu model ngeri jadinya. Nah, gara-gara kena banyu misalnya lukanya. Nah, mun pacangan nang kayak itu, jadi dokter nih munnya kena banyu kan bakasnya kena anu ngeri jar di muha andakannya ya lah, atau di tangan. Nah, di tangan misalnya mun pacangan ngeri kunatnya, nah boleh tuh yang di posisi itulah yang digantikan tayamum. Nah. Tapi munnya di badan, di awak di sini, ini kan bagian bukan anggota zahir yang dinampakkan kada. Tutup aja nya. Misalnya jaka di batis, ada luka, kena, bila kena banyu bakunat ja pacangan jar. Kunat tuh ngeri jar. Mun di batis haja jua, kada tahu jua miti batis kalo. Ada miti batis. Ya lah, yang diitihi orang tuh muha, ya lah. Nah, mun binian, nah, ayo ha mun binian ya kalo misalnya sampai handak ke batis nih. Bagi binian ya kalo, kan dijaga binian tuh muhanya. Jangan dipaksa-paksa amun pacangan bakunat di muha ya kalo. Nah, kemudian au yakhafa tula muddatil bur'i. Nah, ataunya khawatir belawasnya masa sembuh. Amun kena banyu belawas jar, lukanya ini karing. Nah, bisa tuh. Nah, bisa itu membolehkan tayamum, cuman di bagian situ aja yang anunya, yang gantian dari tayamumnya lah, yang anggota sehatnya tetap aja dibasuh. Berarti tayamumnya kayak apa jar? Tayamum tetap aja seperti biasa. Muha lawan tangan, sekalipun yang digantikannya misalnya hanya di bagian sedikit daripada luka yang kada kawa kana banyu. Ada bila kana banyu jar balambat sembuh. Dasar kayak itu soalnya leh. Nya luka tuh nah kana banyu lambatnya karing. Nya basah. Ya kalo? Nah, basah misalnya tah. Atau misalnya di kujur tubuhnya ini nah penyakit apa, cacar misalnya. Misalnya kana banyu jar melambat sembuhnya cacarnya atau pacangan banu benanahan misalnya. Nah, sebijian becacar misalnya, nah itu gantiannya tayamum. Atau kulitnya melepuh misalnya, kena banyu nih pacangan bahaya, ya kalo. Nah, misalnya maka tuh diganti tayamum. Bila kena banyu belawas pulang sembuh jar. Nah, itu bisa gantiannya kena tayamum. Wa ka'an khafa in qasadal ma'a alladzi bi qurbihi ala nafsih jar. Dan seperti bahwa khawatir ia jika menuju kepada air yang di dekatnya atas celaka dirinya. Itu bisa di situ aja. Misalnya inya ke mana kalah, ada pang banyu di situ jar. Di sungai itu banyu nah sagan wudu. Cuman nah muntung buaya bengangaan di higa. Ya kalo, jangan pina handak wudu di situ. Pacangan celaka diri seorang ya kalo. Mbah, jadi kayapa jar? Nah, itu bisa gantiannya tayamum. Ini kena ujurnya ujur syar'i nih. Ya lah, kada kawanya mana banyu mun buaya di ini apa banyak buayanya. Nah, au malihi, atau inya khawatir hilang hartanya. Rupanya hartanya ini banyak, maling betungguan sudah. Banyu di situ nah. Amun dibawa kada kuat membawa. Ditinggalakan habis diambilnya. Nah, itu bisa jua. Gantiannya tayamum. Tapi ini jarang pang mun harta nih lah, munnya diri bisa. Au inqita'an an rifqatin. Au, nah, au inqita'an an rifqatin, atau inya jar terputus dari rombongan. Nah, ini urang bahari ya kalo. Misalnya berombongan, beunta tulakan. Lalu handak sembahyang, mun beudu kan besinggah kalo beudu tuh. Amunnya beudu besinggah jar tatinggal pada rombongan, maka jalan kada tahu. Misalnya nih, kada tahu pacang sasat pulang, maka di tangah jalan sudah. Nah, jua ai gantiannya tayamum lakas kan. Tok, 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 oh, ya lah. Nah, sudah ai, bebuat ai pulang di unta, jalan ai pulang ya kalo, misalnya bahari. Nah, ini kan bisa kada tahan pang ini. Atau pesawat parak banar sudah jalan. Wudu tatinggal seorang, dia kada kawa naik ke pesawat, misalnya ya lah. Nah, bisa aja pang itu. Au fawata waqti shalah, nah bisa aja. Atau inya ini khawatir keluputan waktu sholat. Tumat mana lagi habis waktu sembahyang. Mun wudu kaluar am, kawa aja betayamum, kawa aja dibawa sarakaat barang aja dapat. Nah, bisa. Cuman kena lah amun khawatirnya keluputan sembahyang dibawanya tayamum, tu kena sembahyangnya wajib diqadha. Jadi sementara aja supaya kada takaluar waktunya. Imbahnya takaluar, wudu basah, qadha. Nah, karena amunnya ku bawa wudu, habis waktunya. Mun tayamum sempatnya sarakaat jar. Dapat sarakaat kan, bila dapat sarakaat adaan wala lah. Adaan. Hanya bila ku bawa wudu takaluar lalu, ampun tayamum belakas, nah tayamum misalnya tuntung sembahyang sarakaat dapat, bantu kalau habis waktunya. Nah, kena baudu qadha itu sembahyang. Oh, qadha nah ada nang kaitu lah. Nah, itu qadha sembahyang. Au wajadal ma'a yuba'u bi aktsara min samanil misli fi dzalikaz zamani wal makan. Atau inya ni menemukan air, mendapatkan air, tapi dijual air tersebut melebihi daripada harga biasa, harga pasaran pada itu tempat, pada itu masa dan tempat. Nah, misalnya nih, anu nih, kakaringan, ngalih urang mencari banyu di situ, lalu ada ai urang bajual banyu jar, tapi harganya bakali-kali lipat. Ya, ini di luar pada harga biasa, biasanya 20.000 jadi 100.000 jar. Wah, atau 50.000. Nah, nukar itu aja kawa aja pang wudu. Nah, jadi di sini kalau harganya sudah melebihi daripada harga pasaran, itu boleh aja kada menukari banyu tuh. Lah, gantiannya tayamum. Nah, gantiannya tayamum. Au wajadahu wahtaja ilaihi li atsyi hayawanin muhtaramin fil hali kah au al istiqbali. Atau inya menemukan air jua, ada bisi banyu. Tapi banyu tersebut dihajatkannya bagi atau untuk hausnya hayawan, makhluk hidup yang dihormati. Makhluk hidup yang dihormati itu yang kada boleh dibunuh, manusia atau binatang peliharaannya. Ya kah? Binatang-binatang itu misalnya kambing, sapinya, ya kah? Misalnya tuh, hayawan muhtaram ngarannya, inya ada banyu lah. Tapi ini sagan inum, haus ya, anu, karena apalagi manusia kan, bininya, anaknya. Mun kuwuduakan, kada mau lagi minum banyu ini, kehausan pulang. Nah, walaupun bisian banyu, tapi karena dihajatkan untuk haus daripada hayawanin muhtaram. Hayawan muhtaram itu jaka makna kita hewan. Ya. Jadi hewan itu makhluk hidup yang dihormati dalam agama. Arti dihormati itu yang kada boleh dibunuh. Manusia jelas kalau. Nah, bagi anak istri, banyu janya ada, munnya kuwuduakan kawa pang. Tapi sagan dikinum, kehausan pulang aja kada aku minum bakas wudu. Apalagi sudah tabuang banyunya ya kalo. Nah, maka boleh tuh gantiannya tayamum. Apalagi jar, awih, baik jar keperluannya tuh sekarang atau kena. Ini sore kena pang meminum banyunya jar. Cuman itu aja lagi banyunya. Itu aja lagi, Bapak. Maka boleh gantiannya tayamum. Nah, karena habis banyunya. Nah, bisa aja terjadi di daerah lain lah. Mun daerah kita ya Allah, syukur banar kita ini banyak bisi banyu. Daerah kita ini, nah, makanya syukur, makanya banyu ini kan sumber kehidupan jua ya Allah. Bujuran, sumber kehidupan lah. Apa aja munnya kadada banyu, bumi aja gersang dapatnya ya Allah. Mun katuhukan nih bumi itu nah, tanah tuh kadada banyu, asumsi banyunya kadada. Lawas banar bertahun-tahun bisa kada kawa lagi ditanami, matinya. Ya lah, tanaman tuh mun kada disiram bisa mati kalo, manusia gin mun kada minum. Manusia ini nah lah, amun kada minum 2 hari bisa mati. Amunnya kada makan 4 hari bisa mati. Kada minum 2 hari bisa mati, apalagi makan aja minum kada. Itu hari itu aja matinya. Makan aja ya lah, bah kasadakan. Nah, awihtaja ila samanihi lidainin, atau inya berhajat kepada duitnya untuk bayar hutang. Nih banyu kakaringan, susah ada mendapatkan banyu. Lalu ada ya orang bejual, cuman janya duitku nih sagan bayar hutang. Amun kutukarakan hutang pulang kada tabayari. Ya lah, nah maka boleh jua biar kada usah nukar banyu, bayari hutang. Karena wajib bayar hutangnya. Misalnya, mbah itu pang batayamum. Nah, itu bisa sidin. Au mu'nati safarihi, atau inya berhajat untuk ongkos saparnya. Nah, ada pang janya orang berjualan banyu, karingan banyu nih. Ada orang berjual banyu, cuman aku pacang bulik janya hari ini. Ini duit nih sagan aku ongkos bulik. Mun kutukarakan ke banyu, apalagi bila musim karing, banyu larang kalo lah. Nah, habis ya duit, dimapa bulik. Nah, maka boleh jua gantiannya tayamum. Tapi jarang lah ada kita di sini. Hanya, makanya sini kan misalkan bahari nih. Au nafaqati hayawanin muhtaramin. Atau sidin inya bahajat untuk meongkosi makhluk hidup yang dihormati. Nah, ada duitnya. Mun ditukarakan banyu, kada kawa pulang menukarakan makanan sagan nih anak bini misalnya. Ya lah, atau ada hewannya, kambingnya kah misalnya, ini pacang nukar rumputnya nah. Munnya kadada, mun kada ditukar rumputnya, kada makan pulang inya, misalnya. Untuk ongkos nang kaya itu, itu aja lagi yang dihajatakan. Duitnya kadada lagi dah, habis duitnya. Nah, biar ai sudah kada usah nukar banyu, maka gantiannya tayamum. Nah, sampai seitunya tuh ulama teh maanuakan hukum. Itu lah. Nah, sedikit lagi. Kemudian wal ajzu an isti'malil ma'i ka'an lam yajidil ma. Nah, dan termasuk yang membolehkan tayamum jua lemah ia daripada memakai air, menggunakan air, ka'an lam yajidil ma, seperti bahwa tidak menemukan ia akan air. Nah, misalnya ke suatu tempat, dasar kadada lalu banyunya, deda. Nah, di mana banyak ai lah, di Afrika kah, di sini di Indonesia ini mungkin ada ya di bagian pelosok-pelosok. Bila mau musim karing, dasar kada bebanyu, ya apa handak wudu mun kadada banyu, maka ini apa jar? Banyu ada ya, tapi orang ini sagan istinja atau sagan minum, seteng tu gin jauh banarnya maambil seteng tu pembagian air bersih. Bekilo-kilo bejalan, itu sagan minum jadinya. Sisanya umpama mun diwuduakan habis seteng, maka sehari, maka seteng tu nah dapat bisa 2 hari hanya pulang dapat. Babang, jangan diwuduakan ini pun pacang minum, oh, bisa keluarga banyak orangnya. Babang, nah itu ganti tayamum. Apalagi sini misalnya kadada lalu banyunya. Nah, mun kadada lalu jelas sudah. Lah, nah ini ngarannya kena uzurnya uzur hissi. Dasar kada mendapatkan air. Nah, bilanya kada mendapatkan air tu kena lah, lalunya tayamum, sembahyangnya diqadha kah kada kah? Nah, sembahyang diqadha atau kada? Sembahyang kena tergantung tu lah. Bilanya di tempat yang biasanya inya tu dasar kadada banyu, maka kada diqadha sembahyangnya. Tapi bila tempat itu biasanya ada banyu, lalu pas saat itu kadada lalu banyu, karingan. Ya lah, lalu tayamum ai, nah sembahyang ai, sembahyang itu wajib diqadha kena. Karena tempat yang inya sembahyang itu biasanya ada banyu. Pas saat itu kadada banyu. Tapi kalau inya tayamumnya sebabnya garing, sebabnya sakit, atau nya khawatir yang tadi, ya lah, khawatir apa, anggota tubuhnya pacangan merusak, bekunat yang jahat, apa, batayamum ai inya sembahyang, maka tu sembahyangnya kada diqadha, kada diuwuh. kada diulang. Memang ini udzur syar'i, syariat sudah menganggap udzur. Jadi sudah dibawa tayamum, sembahyangnya sah dan gugur kewajiban, kada diqadha lagi. Itu kalau inya garing. Nah, garing. Nah, ini saja. Mudah-mudahan ada manfaatnya, ada berkahnya. Mudah-mudahan kita diberikan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang cukup, tunai dalam melaksanakan kewajiban. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan berkat majelis ini segala dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosa kedua orang tua kita, guru kita, keluarga jua diampuni. Mudah-mudahan segala amal ibadah diterima oleh Allah, dikabulkan segala hajat, dimudahkan segala urusan, diluaskan rezeki yang halal, yang berkah mendapatkannya, dipanjangkan umur dalam taat ibadat, diberikan kesehatan kami sempurna zahir batin, selamat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita semuanya, keluarga kita, kampung kita, Allah hindarkan daripada segala macam bala musibah dan penyakit. Mudah-mudahan kita semua dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. على هذه النية وعلى كل ما نوى سلف صالح وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اهدنا بهداك وابعثنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وزدنا علما وزدنا علما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.